Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffiani ilaasortat angajoqqaat inersimasullu imigassartoriaasiannik eqqartuipput. Meeqqat qimarngueqalernissaanik kissaateqarput. Meeqqanut qimarnguimmik peqalertitserusuppugut illoqarfik tassa. Kujataani illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik. Nalaataqartarsimappummi. Angajoqqaat paarsiniaralugit paarsinngitsoorsinnaasarmata. Tamannalu Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffiani ilaasortat qanoq iliuuseqarfigisariaqarsoraat. Angajoqqaatit nakeqqasoq ilagisarsimagamikkit ilaasa. Soorunami uagut aamma akisussaaffiginiarlugit meeraqatigut, inuusuttoqatigut. Tassa taamatut pilersitserusuppugut. Meeqqanik sumiginnaaneq nunatsinni tamani ajornartorsiutaasoq inuusuttut uku aamma ilisimaarilluarpaat. Ajornartorsiutaalaarujussuarpoq. Tamaani Kalaallit Nunatsinni meeraqaterpassuit, inuusuttoqaterpassuit amerlavallaarujussuarput taamatut misigitinneqartartut. Meeqqanik sumiginnaasoqaraangat akisussaasunut aamma ingerlatitsisoqartarsimagaluarpoq. Socialit saaffigineqartarsimagaluarput. Tassuunakkullu takkuttoqartarsimanani. Taava aatsaat uteriisorujussuaqqaarlutik takkuttoqartarsimapput. Taava neriuutigineqarpoq socialininngaanniit isumagineqarnerulernissarput uagut meeqqat akisussaaffigineqaratta inersimasuminngaanniit kiminngaanniillu. Meeqqat qimarngueqalernissaanik siunnersuut Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksenimut tunniunneqarpoq. Neriuuteqaqaagut, neriuppugut tassa pilersinneqarumaartut kommunalbestyrelsinut ingerlateqqippagut borgmesterikkoorlugit. Neriuuteqaqaagut pilersinneqarumaartut.